naende eri tukulindiriria naende twakunamire ng'ana eria itu bade ng'ana eria na bere ng'ana mang'ana kumba ng'ana igwa yani naye enchumi tubwaterane nje nguruku papa Siko the bad enamba yane 0795735008 ngingokore namba naye ng'akere simu gose ndikere riuko ng'aki naende asegete nare nebire abanto babwente kwegwa emenyansuri ase okonyorosu baba abanto abaya for the pet of their future na abana babo na ororiri rwabo igwa yaikire ase ekenyoro okonyora omwana omosubati manya omwana omosubati okorerwa ase form 4 yani nsobare sobwenge omosubati oyo nsobare natutiga amang'ana ya amasomo noare sobo number 1 ekero okomorigereria iganga buna omonto otari interested goenda bwoye tabwati ore ng'a tabwati moyo oye toiyo bono kwanyora omwana oyo ka number 1 yare omwenenu nonye ng'ina borongo omwigute mote naki aba otare kwenda marani odete gento gete tari inche okode gotebia agotogonya. Number 2 kwanyora omwana oyo omonyaruka oyo are Omorebi kama kawaida yani normal asare ase ekenyoro abo ni kama kawa. Do you understand? Agojanka saa 5 saa 6 saa 4 garachite mapema kamili bia kabisa ni saa 4:30 go mapema amoja rero gwatemire egera gocha ng'akiare atindete amang'ana akurusia omonwa we monto achiesega abunso obumanya iga abamura bamwabo nabo bare chinyomba chiabo abanyomete baigwete nyaruka ya mwabe gotebi ng'ina rogoro ng'a monto achiesega ndiatachua chui oino omosubati otindete ochire sobo bono agwaka omorango mwang'ina ng'a paraka papa fungua ama nikuje nayo abaya. You can just imagine enyaruka ere mwabo egotinda igo yacha saa 5 yachi gotura ng'ina naende abande kwanyora bahati mbaya gose isega akwete ng'ina otigarete morango gwaka buna ta nenyaruka eyo obatebe ng'a fungua oyo ng'ina agotebi ama nikuje nayo morango huwezi kucheza na mimi ni hatari na nusu abamura nabo bategerana kibono omusubati oyo minto ng'aki rinde abamura bachikomoka nyaruka etige eparance gwe njera geteiga ngaki yokuru gotugera bono butuka kura yekire andi ko ng'ina kuru nyombana aye tubata okuru mwana onde yani tubwati abao bono okugamba kwamanya gosinyanga bono omonto aragambire bamura bachire kwesa emina kiti omwana oya abekuya egemenyansuri menyerere kiasi ya achenji naende mong'ina oyo ogoturu sasa nero ochaka ng'i achio biara bao bono abanto aba ere nonye nere pamoja na ng'ina baronge bara parents buna ki city ya saa ngapi mwana oyo agocha nyomba ng'arinde ndirakuracha saa 8 saa 9 erio ogakora ki ng'enki bono orakora omonyaruka ogochi koborwa ng'aki aye city here ng'aki ogocha chinseti bwongocha kwani mina kuja kwako city nini ki mwana oyo moshe kumorigereria kwanza abarire tia maiso bune esetu eriete chiarare okumina bantu omusubati oyo naki are bono ekero oroche gotinda gwacha seino turasoka oremeki kamo murakiere kansiganikire ang'ainereria ang'ani are ang'ainererie oche koba omuya onyore bwo osanyore bwo bono intwe buna esociety gose buna ekenyoro iga yani ero torakire naki ng'a sawa rende tiga ense nabere ekiara buna togotiga egento ekio abande mbarobi nyaruka ebi ebike nabirobio bikororera naki nyarebe tari gotinda kende ngeri geko oyo eng'ende eye engundo ere ching'ende chinde ime ase ekenyora teri kogundia echinde yare kobana ngikware gokora igwa ancherana ase nare ororo ebuku egoteba ng'a usimunyime mtoto kipoko bono let us apply ebibiria buna egoteba because onye no obwana gose obosaye bokomonchorana obosaye ninchera nere bokobumanaged
na management teliende. I surely tell you, you either take it or leave it, but as a matter of fact, nenaki emenyanzuri is the solution. Omwana watabanaki ayanchuga mubwate yajukumnyoka tumamura mamutitiri kuja hapa lete hapa karanzigwa mura testi obongo bwa naki eitara mura nyore garwarire mutu to kungusoma gutaboro mura motabanani akana kwewe kura hii, hey, sit down keremo mutabani ndi wamanya kumulira maisoka naki na kinga kiose. Are you okay? Moko nyore is normal. Now you can now teach. Teaching in the tangani no kura tabura manyinga kura ko suware paka umunere ku adrenaline yaba secreted the muscles yaso umubiri ucangamuka bono umuntu bake binde bya very serious. Umwana oyamanya gupanguye abayibuli baye babikugaria abantu batene naye kenyoroga anguswe menyansuri buneta keire. Do you understand? Tiga mangana ngori okochoru ngabona yo jumwa ke menyansuri ngari akiri tanga ino muino ngayo mukunia mukuna kuniga tu bosai. No nonya nayo yese ko tuchore tena kirayo kurwe menyansuri tonyore ngari akiri yete magega ngabona uchikumukuni my friend nayo ogoswe group weyu because what I go encourage. So what I mean mwana yamanya ko karansi kwa ara what aonchuruga amanya kwa kwemenyansuri my friend ere well organized. Ndongero mwa tomondora ako monte boko bitari organized biro organized ase kwata gete ko getereka iguru no waka tanga ngana de ko mwaka gocharo kina akamate no yani biro organized. That means iga kiri ata nyara ko suka arias wapi mete taliko nyara kweba no either bono mwana muno ese nje bono uzaye bolimi abante kwa kwe bikuru nga double alinipiga double ayeda yani bigwanda bibere inga lakini ako tali nakera kiriwe taliko nyara konyegera igari aso gwaka ekiranye getanga ni munyansuri mutangani na ndoko make sure kwa iroriro ali exactly iguru. You understand? Bono ebiko ku double yani uko repeat at the same point limo kugusuka mate the same amanya ko kulinwa pakata banga we baba ngina no ari mwina nera bekira abantu bari gera nkora mwegerera bamutena ki bono mungino tebunga kwana nere umungina atari okomotena nabonye bwete kwakirura kinende baketukirinda koro mwana ne bona mburwa anguswe bintu my friend. Omwana oipaka ikatabira ngaki siekere mata muntu naro kujwa tubako ikabona orera bako tigakorera bono tago kamaraki bono tigamba tebi moko roigirere be bono tigamba tebi bono motena tatei bono abacha ko batei bono ngada ikorera naki nje gorurero tingo ji kunyimaru tingo ja sasta nimbe ngusiri baba changa naende yasanko nyenyore bona. Yes, muhabere solution yo muchando buno bono muntu buno ina kuburira naki ayoroje omuntu aranguswe meteyo anguswe atera libuye kabisa abayibuli baya baro onyorondete yoko mubwatsi tabaja bagana ke aberenje bweka tiganje njinjo indi abantu. Yes, Papa Siko the bad.